Paspasin ron. Paspasin na ron. Ayun na, pag-unggoy na. Sige, sige ron. Sige ron, paspasin na ron. Like to floor. Unggoy na po do. Oh, si Baron. Oh, kana. Sige. Kamot, ang kamot. Ang kamot nimo ba? Kana. Sige. Sige. Spak. Sige, bantay. Nice, si Baron. Si ba? Ay, pag inunggoy yung lagi po. Kamot, kamot. Oh, kana. Igo. Wala. Wala Sige ba? Paspasi, tang-tang na. Paspasi ron. Kusgaron. Sige. Kana. Sige. Ayaw kumpiyansa sa turning long. Kamot Ay, nimo ba? kumpiyansa sa turning long. Kamot nimo, kamot. Ana ba? Ayaw pag-attack ro. Ato patakan na ron. Kana, sige. Sige. Kana, sige. Sige na ron. Pak. Siya may doon, siya. Ikaw attack ron. Sige, sipa. Bantay. Sige, bantay. Go. Kana ron. Ngaw nga ron. Bantay, Pogs! Kana, sipa. Sige, Pogs! Sige, bantay, bantay! Kana ron, hay. Kana, sige! Kusgaron. Bantay, ha, bantay! Kamot lagi. Kamot. Kumo ron. Pa. Sige, bantay! Sige! Sige! Ay. Sipa ron. Sige! Sipa ron kayo. Ubus kayo ron. Sige! Pa. Sige! Sipa kayo. Ubus kayo ron. No? Ubus kayo ron. Kamot! Sipa ron. Sipa ba? Isang ka. Sige! Sige! Paspasi! Sige! Paspasi! Ay, gundang iron. Roundhouse. Pang. Sige! Bantay! Wala. Das magiron. Ayo ha, pabutaran ha. Asa ron? Ulat ron. Wala ron. Ang kamot nimo ba? Ana. Step side. Nawala ng step side mo. Go. Sipa dayon. Sipa. Ana, sipa ron. Ay, tuklan ito. Bantay! Sige! Sige, dali! Bantay! Sipa ron. Sige! Sagang! Sagang nimo. Gold na. Yay! Pare. Kiss namin.